Kardom nelitum Rongpi Chingrum Amei pen kadokave Karbi Anglong arat aphan kardom pajirlo. Lasi pini nelitum kenangsot ethe thini alam dokok apot ajoinesi nelitum la Rongpi Chingrum Amei ahin pen kehai Molsing Rongpi lapen Krishna Rongpi lapen Sonasing Rongpi pen neli ke Sasing Rongpi. Nelitum ahin pen isi ethe thini alam keningje pu ke lapu henlo, je bang bang ako atum ason Karbi Anglong, Karbi akhei atum kur pho do pu itum chinilo. Lapen penang ajak dingklui pen itum la kur kachingrum pu theklong bomlo. Lasi penang ove kimi atum la kur isi jam tame phutung kachilir lapen amena ako lapen alangtum ahamphang isi achepan isi, hembang isi, la kachechinine lapen phutung kachilir abang kenangsot dokok heti lapen keplang kephi abang ove kimi atum kachinine penang lason penang dolo. Lasi laso aputhak penang Timung Chingrum Amei tongho, Teron Chingrum Amei tongho pu pen chenglok penang atum laso aputhak mena kur angbong pen alangtum kachingki chingvai lason do. Lasi nelitum Rongpi asor abang ta ejang aso pen abang ke Inghi ejang Sonu Sokleng pulote lake Rongpi atum henlo. Rongpi lo, Rongpek lo. Lasi laso akur abang non ove kimi atum ta bang kachingrum ason, bang amei kedo ason kenangsot pu alangtum mathasi, lapen penang atum chetong palok palak ta la kachehang abang, phutung kacheron abang, laso abang kachinidet itu ajok, alangtum hoitu ilong longni lason phutung kachilir kenangsot pu kopine ketheklong ason dokok apot pine seta chuning pen lasi nelitum kechengsi Rongpi Chingrum Amei Diphu Club along bilo. Lasi lason athaksi puthot penang abang ta, ingdeng hini abang ta Rongpi Chingrum kepiji pu nelitum chingvailo. Lapen Langkung Habe Memorial la Town Club alongsi, Town Hall alongsi, Town Hall along abangsi laso ketalon abang, laso amei abang nelitum biponpo pusi Rongpi Chingrum Amei ahin pen kethik lapen arni abang ke lake May achiklo tarik 5 arni pu abangsi kematha. Lasi arnisi isi ningkan isi aphi puthot nelitum executive meeting dolo, lapen laso executive meeting lo along abang chuning abang ke ad hoc committee asonsi ilitum klemponlo, resolution committee bangphli bangpho chelangsi ilitum pangchengponlo. Seta penang abang lapu kechokche, ajak keding ilitum keklem ason do, ako Rongpi abang ta penang anchan Karbi Anglong abang ke, lapen Karbi Anglong chot kali, angtan kedo Meghalaya punoi, ba Arunachal punoi, Sonitpur district, Nagaon district, Cachar district, Meghalaya, lapen hala NC Hills, Dima Hasao pen tame itum unpo te itum Rongpi atum do apot, don rap kachepho cheru kadokave, itum hem isi, hembang isi, hemtun isi, amuluk atum do. Lasi halatum anta itum birta chipinang pu alam. Lasi laso thetan lo pulote ilitum abang ke, itum a-committee tame sengdetnang pu abangsi chingki chingvai pen itum a-committee senglo. Lasi laso committee along akhai Sarsing Rongpi la neli lo, chief convener lo, pen convener bang kethom nelitum dak kangvaipon do, Chandra Sing Rongpi, hala kopulo, Sunis, Biswanath. Oh, Biswanath Life along CEO, lapen Sonitpur asor, lapen Sonasing Rongpi alang henlo, convener inut, lapen Krishna Rongpi alang henlo, lapen laso angbong pen ako tangka maha dihin anatthu kiriji abang arpu ta chepeklo, Soron Sing Rongpi labang ke KFA along General Secretary, lapen akehai Rajiv Rongpi alang abang ta Rongpi Chingrum along keklem kedam abangphu, chepadu abangphu lo, lapen Cultural Secretary lake Akash Rongpi pen Rup Dihun Rongpipi, Treasurer dihin kirim abang labang ke Jirsong Kiri Rongpi, Publicity Secretary labang ke Vivian Longki Rongpi, lapen Advisor abangke Robindro Rongpi, Molsing Rongpi lapen David Rongpi. Alangtum aphansi arpu ponlo. Lasi lason hasi ako kevang helang arni abangke ako arpu abang chevak ponlo pusita. Nelitum kipu angtum abang lahenlo, nelitum Rongpi Chingrum Amei labangke May 5 tarik 5 arni abang Langkung Habe Memorial Town Hall alongsi pado ponpo. Lasi nelitum kemang pon abang lahenlo je nelitum Rongpi Chingrum Amei kapado nangkok, ba kachingvai pon nangkok abangke ahokpet pen abangke Karbi Anglong abangke lason asong pini dopiklo. Lapen itum langdam-etlo pute kurang bong Karbi akhei pu among pen jongsi mei do vongvong, chingvai vongvong pute labangke isi mane khei among te isi lobby ba kapahemso lason dokong na. Sita nelitum aphrang la neli KCS kedo ahut lapen nelitum la Karbi akhei aputhak kachingvai vai ahut kematha pon lo, aphrang kecheng along pen nelitum ta matha laso abangke encourage nangne. Itum cherap nangne. Athe laso abangke Karbi akhei janam bong ta mane kachethak lasonsi mo nangplang nangplangji pu. Sita aphi nelitum tarliplo mathalo ado lo kali, laso ba ahormu abang itum akeme asai abang le itum dengpon nang, positively itum deng nang. Haladak dun pen ilitum KCS along ko-an ma kedo, Lammet Amei along ko-an ma kedo, a-leader atum, ilitum la ilitum akur chingrum along, laso amei along mang dunsi haladak ilitum keplang kephi koson ma pu abang laso ketokji ketarlipji aphan le itum dun pen klemdunlo pute la isi research lo lapen haladak isi aphurkimo dopo pen isi akitap jongsi itum printed lo pute, ove kimi aphan kevang helang arni abangke laso abangke itum Karbi akhei abang kerap dopo pusi kematha. Lasi laso pen nelitum ako pen an atum along klem ta klem mulo, non abangke laso akur chingrum abangke ok chochot, kopine chingvai chot, ining arong cheparang chot, lungkan chot pu lason kali si amena akur atum keplang kephi laso alam pen putung cheron pine asai abangsi dengponlo lapen alangtum akitap pine pen ta bon sonselo lapen laso sanse abangke alangtum mane haladak kachetong atum an hem abang isi la akrong konamsi keplang kephi ma kosonsi kevang ma pu abang la ningkan 203 alangtum tirim teram pen chenglok ajam brukso do an aphan alangtum amen chetok sala dak atum chepachinilo. Lasi ko-ansi kechepho ma ko-an kechelo ma pu laso abang halaso kachingvai alongsi chelonglo ati. Lasi Rongpi Chingrum ta nelitum abang ta sonu soklang abang dalo pon nelitum abangke Karbi Anglong jongsi ake-ongnei, jongsi akur dolang do pute labangke kechannei abangke Rongpi akur atum helo pon pusi neli kematha. Lasi laso angbong nelitum ahoklo, ove kimi atum abang kechini, kechepachini a-platform lason ave. Ilitum mei thai along kadokave, pine along abang, nane lo charli along kadokave tong palok palak ta, laso korte pu chehangphit ba hala chetong lo kote, mane apu, mane post so tame korte pu chehangdetpo, aphi ako kechini tu nang, kechepachini tu abang, ake siksak dokok ati. Lasi non kechan kejar, nonsi kam helang, lasi laso abang, non pen pangchengdunlo pulote. Labangke, ilitum mo aphi abang helang abangke, itum kur jon kadokave kechehang abangke, ilitum ake siksak avedetpo. Ba ke joi ke joi vanpo. Pu abang, ining kematha to abang do, chuning ilitum Diphu Club along bilo, pen halaso kebi along abangke Karbi Rongpi akur keplang lapen kopi akhei ma pu abangke nelitum chelanglo, lasi haladak kapaklang ateng pini lo pute, mane Rongpi atum abang pen ejang aso pen la Rongpi atum abangke lake, mane Songsar Recho aro akhei pu abangsi chelongdamlo. Lapen Sot Recho keplang atum jongsi itum langdamlo pute, ahut penke Tisso asor pu kechipu atum do, ahut penke Timung asor pu kechipu atum ta do. Seta chuning hadak vanglo, Amri asor, Amri pen kevang atum, halatum abangke netum helo Sot Recho akhei lo, Sercho pen vangthor angthun pen kevang atum, Sot Recho atum ke, atum abangke netum Rongpi asor. Pu itum, pu abangsi alangtum chipu. Ako neli ta laso alam aphrang ta jonglo. Seta neli laso abang, mane netum helo akhei lo. Netum ke huang, mane Jampruk so vangthor pen kechipu atum lo. Pu laso abang amonit theklongle la. Karjulong long chot alam la. Seta neli ta karjulong abangke lahelo Amri si do lapen Amri Recho ladak Rang Rongpi atum kadokave pine atum abangke la Youth Festival along tong palok pala ahut ta neli ta patinilo. Lasi sot de chot thai abang itum henlo to pusi hamdakji pu ako chuneng abangke la Amri pen kevang atum pen anat a-Karbi atum abangke sot de cho akhai ke itum henlo pu abang haladak paklar tekanglo. Lasi lason athak mane itum mane kechethan mi, kechethan, kechimum, kechepachiniji ason dopiklang. Lasi nonsi nelitum ta laso abang ako bor-ilo, nelitum ta non chiphu, chiphu, chiphu pen nelitum atirim teram, nelitum ajambrukso, phisar, phusar abangke 1700 pen nelitum nangcheng pen nelitum ta chiphurlo, lapen chetok longlo. Lason athak pen an Rongpi atum ta chiphure apsi hadak atum kechepaklangsi, haladak laso apor chipi pen, akesar rura kadokave pine atum aphan, ala aphut kimu atum bong keplang kephi, konat masi vang ma kosonsi, Amri aso ji pulong pom ma, Chinthong aso ji pulong pom ma, Ronghang aso ji, kosonsi pulong pom ma, pu laso abang, haladak nelitum chethan chimumlo. Lasi kadokave aphan ta chunri nangtum lahelo, nelitum Rongpi akur atum kachingrum amei dokok pu amat akaprek akur aphan kelangrem ba ilitum kiliplotji, kechepateji pu laso abang kali, nelitum Rongpi aso atum an nelitum chelo vingvang ason lo non kai kimi lo, laso kai kimi lo kosonsi ilitum kechechini hu, chini perji ma pu laso abang kebor-iji aphan ba laso aphuthak ove kimi atum aphan kethan kangji aphansi nelitum laso platform abang ba laso achatai abang nelitum kesonse pon ba kapaplang pon. Lahelo. Rongpi of the world pu slogan lo, Rongpi akhai, Rongpi akur do-an, ilitum Rongpi, Ronghang, Chinthong, Amri puji pin pen ilitum laso abang Rongpi te Rongpi pu laso kachingrum along abang kadokave ilitum ove kimi ove barim phi phu aphurun atum do-an tame dak along un-an lo pute la kevangji atum alangtum aphan chingki chingvai pen kadokave pine pen akenangsot amonit aphan nangpetongdunji aphan nangtum kadokave aphan ta chunri riklo Rongpi do-an atum aphan lapen nangdunji atum anan la WhatsApp along itum Rongpi Chingrum Amei pu a-group do, halaso group along ano nangtum nanglimen, arong amen, aphoto, amohor pin abang chipi chipachini pen halaso ani abang nangtongdun vekji pu laso lamthe apen kaparjuji aphan, langso ipari thangji aphan, lake kapachunji aphan nangtum ahin, nangtum aphan chunrilo, lapen ilitum ke so ketalonji abang ta ilitum ke akaprek dihin kirung punoi ajat punoi kadokave pine pon ilitum abang ke kechurung reji pu lason abang ke mathathe lasi ilitum angbong kechirung pen pensi ilitum lang ejoi vet sami, ani om vet sami ilitum choji pu sami ilitum kechirung atangka pensi ilitum klem pon nai. Ako jongsi bang la jongsi itum batai sile emena kechirung angbong pen itum chepator un pote mo aphi abang ta itum ajak keding itum ko-an ma program kethe tame ilitum chingki chingvai pensi kechirung pen jongsi klemlo pute itum laso abang ke chithelo lapen ingbo belo mo aphi ta doverpo. Lasi kadokave aphan chunrilo nangtum Nilip, Nihang, Rongkhang, Varche Varkong, Dimoria, lapen Amri, Chinthong, Nilip, Lumbajong, lapen Bhoiminrit kedo a-Karbi atum an aphan ta nangtum laso arni chesik pen May tarik 4 arni laso arni nangtongpetji aphan nelitum Rongpi Chingrum Amei ahin pen nangtum aphan chunri pati krimlo, kardom.